sûr. Oh mon enfant chéri, toi qui m'aimes encore, et devine en moi ce que la foule ignore, toi qui, laissant hurler le troupeau des humains, viens souvent m'embrasser, me presser de tes mains, et, roulant par les airs des plaintes enfantines, sur mon sein verser l'or de tes larmes divines. Oh, je comprends tes cris, tes mortelles frayeurs, et dans tes yeux gonflés la source de tes pleurs. Je conçois ce que vaut pour l'âme droite et pure, pour le cœur déchiré par l'ongle de l'injure, pour un amant du bon et du beau, dégoûté des fanges de la ville de sa lâcheté, le sauvage parfum de mer rustique haleine. Je conçois ce que vaut la douceur souveraine des vents sur la montagne à travers les grands pins, la beauté de la mer au murmure sans fin, le silence des monts balayés par la houle, l'espace des déserts où l'âme se déroule, et l'aspect affligeant même des lieux d'horreur, où le cœur se soulage et qui parle au cœur. Aussi, pour assurer ton âme, ô mon poète, et pour te consoler, je ne suis point muette. Bien que le livre obscur du lointain avenir puisse sur mon sort devant toi s'entr'ouvrir, que, dans le mouvement d'une vie incessante, un bandeau sur les yeux je conçoive et j'enfante, j'ai pu crier pourtant, et les sublimes voix qui s'élèvent des mots, des ondes et des bois, l'hymne aux vastes accords, l'harmonieux cantique qui monte jour et nuit du globe magnifique, dans ton oreille chaste à long flot pénétrant, viendra toujours calmer ton cœur désespérant. Qu'importe que le jeu de mes forces sublimes, sur la verte planète et dans ses noirs abîmes, soit en quelque endroit empêché par des nains. Qu'importe que le bras des orgueilleux humains, s'attaquant à la terre, à ses formes divines, écorche son beau sein du fer de leur machine. Qu'importe que, doués des puissances du ciel, ils changent à leur gré l'habitacle mortel. Quels que soient les efforts de l'homme et de sa race, que du globe soumis inondant la surface, il soit par la matière une cause de fin, ou de perfection un instrument divin. À mon enfant chéri, jusqu'au jour où la terre, comme le grain de blé qui s'échappe de l'air, et qu'emportent les vents au champ de l'infini, aura développé son radieux épi. Jusqu'au jour où, semblable à la fleur qui se passe, par la main du Seigneur effeuillée en l'espace, elle ira reformer un globe en d'autres lieux, et fleurir au soleil de quelques nouveaux cieux. Toujours, ô mon enfant, toujours les vents sauvages, de leurs pieds vagabonds balayeront les plages. La mer réfléchira toujours dans un flot pur, et l'océan du ciel et ses îles d'azur. Comme un ardent lion aux plaines africaines, le soleil marchera toujours en ses domaines, dévorant toute vie, brûlant toute chair. On entendra toujours frissonner dans les airs des grands bois renaissants, des verdures sans nombre, pour faire courir l'onde et faire flotter l'ombre. Toujours on verra luire un sommet argenté pour les oiseaux divins, l'aigle et la liberté.